Kisas bo no ta kompletamente familiar ku e términonan manera co-payment, health tax i prima. I ora bo pensa ku nan lo afektá bo kartera, kisas ménos ainda bo kier sa kiko nan kier men. Pero hecho ta ku komo asegurado di AZV ta bon pa bo konosé eksaktamente e ehersisionan ku kier apliká pa garantisá un fondo sostenibel. Den diskushon resiente, aplikashon di e asina yamá health tax, un impuesto pa yuda karga e gastunan di AZV. Direktor di AZV ta mustra ku e forma kon ta finansiá AZV ta kai den e skochi di nos tur. E fórmula ku ta apliká pa esaki ta determiná ken lo karga mas di e gastunan. Un grupo selektá di sektor di gremio a firma ku gobièrnu pa implementashon di un asina yamá health tax. Ta un impuesto pa finansiá e gastunan kresiente di AZV. Diferente na e prima i e eventual asina yamá eigen bijdrage, e opshon mas popular pa kontrolá e gastunan di AZV ta parse e health tax. E intenshon ta pa e prima keda meskos pa algun aña en todo kaso i ku gobièrnu ta buska un fuente di finansiamentu di AZV adishonal den e esfera di e asina yama health tax no ku ta un tax aparesido na e BBO. Esei ta e intenshon di gobièrnu ta esei ku nos a komprondé. Mester hasi un diferensiashon ku loke e ta yama e eigen bijdrage ku ainda ta den diskushon. E co-payment aki ta un tipo di instrumento pa hasi e asegurado mas konsiente di e gastunan di kuido médiko. Co-payment, ku pa sierto servisio e asegurado lo mester paga un suma chikitu. Un bia mas esei no ta asina pa e finansiamentu, pero e ta mas tantu pa influensiá e konsumo di e kuido médiko. Si ta pai p'esei, tin diskushonnan andando ainda si esei lo wòrdu introdusí i pa ki tempu i pa kua servisio. Esei no a yega na un desishon final ainda. E ehekutivo di AZV ta splika e modelo ku ta skohe i mas ku esei ta pone den perspektiva e importansia di un impuesto konsignatorio ku base den BBO, manera ta e kaso di e health tax. E ta dependé di e forma kon bo ta hasié, riba ken e peso mas tantu ta kai. Manera nos tur sa, si bo hasié via lokual nan ta yama loon en inkomstenbelasting, esei ta un tax progresivo. Esunnan ku ta gana mas tin un premiedruk mas haltu tambe, no ta bèrdat? Si bo wak hasié via di prima, e ta asina e premiedruk di esei ta pa tur hende pareu. Tur hende, awor ki e payroll prima ku bo ta pagando, tur hende ta paga X por siento. Tur hende den e kaso aki ta paga e mesun porsentahe i esaki lo no subi si e persona ta gana mas ora ta trata di e gastunan di kuido médiko. Awor, e elemento mas nobo den e kontrol di gastu di azv ta e health tax. Esei ta tur hende, independiente di bo entrada, bo ta pag'é. Una bes ku bo ta bai kumpra algu, paña, pan òf kiko ta, bo ta yuda kontribuí na e azv. Dus e forma kon ta finansiá azv, al fin i al kabo ta nos, dus e komunidat ta paga p'e, e forma kon bo ta hasié ta pone ken riba kua su skouder e ta pisa mas. Anto te ainda bo por ripará ku e kontribushon na azv, sea ta pa e landsbijdrage ku ta foral inkomstenbelasting òf e prima, e ta pisa un poko mas riba e skouder hanchu, den sentido e entradanan mas haltu. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Den Diálogo Sosial a diskutí e posibilidat di schuif e karga di e gastu di azv un poko mas riba e health tax pa asina tur hende kontribuí na un forma uniforme na e fondo aki.